Чӑвашра пурӑнакансен паян хӑйсен ҫӗр пайӗсен кадастр хакне пӗлмешкӗн тулли майсем пулчӗҫ. Ҫакна тумашкӑн вӗсене Росреестрӑн республикӑри управленийӗ ятарласа ирттернӗ акци пулӑшрӗ. Куҫман пурлӑхӑн кадастр хакне налук тӳлеме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫула илес пулсан ҫӗре виҫӗ категорие кура хаклани паллӑ. Халӑх пурӑнакан вырӑнтисене, промышленноҫпа ятарлӑ ытти тӗллевлисене тата уйрӑммӑн сыхлакан территорисемпе объектсем вырнаҫнисене. Хакне палӑртнӑ ҫӗр лаптӑкӗ пурӗ пӗтӗмпе республикӑра 600 пине яхӑн шутланать. Вӗсенчен ытларах пайӗ пирӗнтен нумайӑшне пырса тивекенни, халӑх пурӑнакан вырӑнти ҫӗрсем. Ҫӗр лаптӑкӗн кадастр хакне ыйтса пӗл акцие йӗркеленӗ Росреестр специалисчӗсем кунта килекенсене интернет пулӑшнипе ҫӗрсене тупса пачӗҫ, ҫийӗнчех вӗсен хакне те шутларӗҫ. Кунтах кадастр докуменчӗсем кирлӗ ҫынсен ыйтӑвне тивӗҫтермешкӗн заявкӑсем йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех унччен ҫирӗплетнӗ ҫӗр хакӗпе килӗшменнисене ӑна тепӗр хут пӑхса тухмашкӑн мӗн тумаллине вӗрентрӗҫ. Сӑмах май, унӑн хӑйӗн ҫирӗплетнӗ вӑхӑчӗ те пур – ултӑ уйӑх. Ҫитес ҫулччен кадастр хакне улӑштарма ӗлкӗреймесен вара ыйтӑва суд урлӑ кӑна татса памашкӑн май килӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.